La lamkai ho ana ding den u hitin. Amasapen, tuni phat pha hinkho damna eipeh uva Pa Pathen thangvah cheh u hitin. Pakai phattheina changa houbung, ngailut tah houbung mite ho, ama houkhom dinga hung khom jouse jong nabonchauvin kahin lem u ahi. Tuni a phat chomcha Pathen ihoukhom diuva hin, Pathen thangvahna dinmun a ina neikhom diuvin ka deilhen number 30 lakah vang eipeh diuvin vana ina sakhom u hitin. Pathen thangvahna le phatthei handohna Pu Jangkhothang Haokip ama hung hintin, ama hung kichai teng le Matthew House a kona labung ana hung hintin. Hiche labung chu Bible sim phat, Psalm number 50, chang 22 le 23, Matthew House a kona ana hung nei kit u hintin. Hichu tun hai kimanchahna diu phat chomcha akimchan gei kahin phon u hintin. Ka deilhen number 31 mu uva le Pakai jana iboncha ding tin kahin tem ahi. Eden kotkhah ahong kit tai. Lunin Zion kho avah tai. Pa un, pa un, lhatdampu. Jan la ngaitah chun leiset hi angui jenge. Eden a lhute athou tai. Hoiham sun ahsi atiu chu. Pa un, pa un, lhatdampu. khom lai tin, Pathen in thum a gel tin, kei jong kile. Ei lungset jing u, ei ngailu jing u ka Pau, van Pathen. Ka lungset phatthei na noiya, houbung mite ho, tuni nikon jong nangin hinkho damna neipeh uvin, hitichun kum thah nikho ho jong lemkhom in, sun nilum in phat ho nangin damna bitna toh neimansah un, hiche ho jouse jal in nangma thangvahna hinpen nang kipa thu kahin lhut in ahi. Pakai, tujan phat jong, hiche kum thah neipeh ho lemna phat kahin man nadiu va hin, Pakai, nangma mi hite ho lungthim sung atha neisuhel kit uva, kakimanchah nadiu, kasei kasah te ho, nangma loupina ahi a, nang kanau le nang kanainau ahithei nadingin, nalhagao vin phatchen neiumpi diuvin nakoma kachai ahi. Pakai, phat ho kahin pat diu ahin, sunga nathu hin kaseidoh ding ho, keiho dinga lungthim sunga nangma kakinaina apan thei dingin, hettheina chintheina lungthim neipe diuvin katao ahi. Navahchoi la kasadoh ding ho hihen lang, adeh a nalhachapu in eitilkhou nadiu thu ho jong, Pakai, athah beh a nangin neidinpi kit a, nahin manchah kit a, hitia chu namite ho dinga, Pakai, nangma loupi kamu nau ahithei nadingin, nalhachapu jong nangin hin panpi dingin tin nakoma katao ahi. Phat ho hi kitup tah a kachai thei nadiuvin, nalhagao umpina kangaicha nakoma katao ahi. Pakai, tujan phat na keiho hitobang phat hoitah kaman thei bang uva hi mang theilou, houbung sunga mi ijat ham khat um maithei ahi. Pakai, tahsa damlouna jeh a mang theilou ho dingin nangin damna napeh ding nakoma katao ve. Chutilou chun kho le tol a um ahilouleh thil chom chom a boina nei ho dingin jong, Pa, nangin amaho ding jong olna, damna, kipana napeh a, kum thah hi amahon jong kipah tah a aman thei nadiuva nanga katao ahi. Phat ho jouse nanga hin lhandoh a, kakimanchah sumseu nangma loupina hicha dingin, eingailu uva ka Pakai Jesu mina nakoma katao ahi. Amen. Amen. Naphone lhah bang uvin Matthew Haoso Pathen vahchoina sa dingin nakou uvin, amaho kichai chai teng le belkong a talouva Bible sim ding ho nang kahin tem ngal in ahi. First ho chu tola na din. Psalm number 50, chang 22, 23. Chingthei uvin, Pathen nasumil tauve, achuti loule kabohchat uva, nahuhdoh jou umlou ding ahi. Thangvahna kithaina thilto banga Papan eijahbol ahin, alamlhah kisemtupa chu Pathen huhhingna amusah ding ahi, ati. Psalm number 50, chang 22, 23. Na ban jong kit u hitin. Phat lhandohna, Pathen thangvahna einei pau ahin, Matthew House a kona Pathen vahchoi la ngaitah ijao ahin, chule Matthew House mama konin Pathen thuhing Bible chang simlhahna mi ngailutna mo jouse chunga kipa thu iseijun. Tuin, tarik 1 January 2023, kaikhom ani channa thupi Pakai lhachapu Church Pastor pu taona puma hung kigo toh lhonin aphat mun a kilo dingin Pakai minin kahin kouvin ahi. Eina pui jing uva Pathen thangvahna pe uvin ahi. Thupi a masang uvin, ningkum a mission kaikhom achanna penpen a Pastor Seikholen Tripura missionary pa ahung kalsonna, ana tohna houbung ho umchan dan, mi ho umchan dan, chule tohna report apeh a kona hi sum le pai a phabep kithopi um uvin, aban le vana jong thilha kithopi tamtah um uvin, nasatah in houbung mite ho kipah uvin, kipah tah in Christmas kum dang a toh bang louvin tukum Christmas nomtah in ban dong tin Christmas kamang tauve, atin kipa thu ihin tah uvin. Hiche panna ho jouse, itohnau, ipanlahnau, aga adei le ti chu phongdoh nom u hintin. Lungset umtah khat chu, tehsepi khat, von lum a von apeh ahile, songkhat a kian pon sil louvin, akhut na vei thoi in. Keng mun ja akibu in, chapel but talou, keng mun ja pum ja keng kiu le ti in. Atong cha lim in khat le lungset umtah khat chu ahi. Kivon na ho, houbung mite ho, Pathen a houkhom nau jou a houbung mi lim kila na ho lim in khat le. Hote houbung group an post a kating, panna ho jouse chunga jong houbung min in kipa thu kahin sei in ahi. Chujongle tukum New Year kum thah ilem nau ahin, hiche Christmas, kum 2022 Christmas iman nau ahin. Christmas, New Year committee ho chunga kipa nau alen in, houbung mite ho jouse thalheng in kipa thu kahin sei in ahi. Phat chomkhat chun, amaho hi akalsong but lou dang tabang khat in imu uvin. Aning ning a phun jong chu um dan u ahin. Ahinla chomlou kah in English film ahung bang jiuvin, English film movie action, action movie ho ahung bang jiuvin ahile. Hiti chun mipite ho, ingaichat u, isei sei ho, hung ho jong, veilam tah in sah dan hung um in. Hiti chun ahung machal, ahung machal jing in. Nomtah in, thanomtah in, program ho ahung kimang uvin. Tu chunga hi kimanchah na ho, alungkim lou, alunghei lou, i um diu katahsan poi. I kipa soh kei diu kinem in, boi lou hela, navah tah a, thanomtah a, Christmas, New Year iman theinau, committee ho jal ahin, amaho chunga kipa thu isei uvin. Asunga um cheng cheng khat in hung dinpi uvin tin, kipapi nau kasana khat in khut beng ute hatah in. Committee ho lungset in hung dinpi uvo, koi koi um uvo. Pa henga taona chomcha hi te. Kapa hingjing Pathen, kum thah lemna program kakigonna ho, achaina penpen, nangma houkhomna, kaikhomna kaneina ho, phat kaman ta jeh in kathangvah uvin ahi. Navahchoi la ho kahin sa uvin, nathuhing jong nute nan simdoh uvin. Phat chomcha khat hi, nangin neideisah nau thu ho hi, lunggel khom ding kahiuvin. Kasimdoh ho nathu ho hi, henlang chea pansa kasei diu ho hijongle, nangma lungsetna, nangma lunghanna kachanna lou diu, nalung katoh uva, nangma lunglhaina changa, nangma kachan uva, nanga kona kipana, lungmonna kanei theina diuvin, nangma in lunggel themna, keima kigel theina, lungthim tha neipeh uva, Pakai Lhagao nei panpi ding uvin nakoma kataovin ahi. Thu phongdoh ding kei jong mihing maimai kahin, keima imacha lhinjouna aumpoi. Hijeh chun nangma hung kichoisang inla, nacha joh hin nangma neimanchah a, Hepa, nachate ho neihoulimpi diuvin, nangma khut a kakilhangdoh kit uvin, Pakai Jesu Christa min in nakoma kataovin ahi. Amen. Psalm number 50, chang 20, 23 chu nu thakun simpeh tauvin, 22 hi kasimdoh nom kit in. Chingthei uvin, Pathen nasumil tauve. Achuti loule kabotel uva nahuhdoh jou u umlou ding ahi. Simdoh Pathen hi, Pathen boh hen lang. Hiche Bible chang sim teng ule hin, kigahna ham, ahilouva le warning kibolna tobang tong kilungthim ding ahi. Tin khat gel teng hichea pansa thupi sei ding kimo tile tina chun, angai ho dinga chu thanop um behseh lou maithei. Nop um behseh lou maithei. Asei dinga jong kiphatna um thei tobang khat chu ahi. Ahinla, tuni nilhah ahi, kangailut houbung mite hon, kum thah lemna program inei uva, achaina penpen nilhah ahi. Hiche Bible chang asap la bol hi, athah beh a igel doh kit uva, Pathen lunghan ahi, um mong ahi. Pathen hi hatchungnung in thaneipa hi, ama lunghan ahi, um mong ahin. Ama lunghanna ichunga chu ding kichat um tah ahi ti geldoh a, kichatna gunset hilouvin, ama Pathen eideisah, Pathen lungheina hinkho iman uva, Pathen lunghanna ichan lou diuva hi, Pathen lungheina khat isona diuva hi, lunggel lungthim joh ipeh diuvin, nung isa uvin ahi nahi. Asap hi ihet u chu hin, temple musician iti diu ham, tumging tumte insung mite ahiuvin, amaho la bol ho thanop um tahtah ahi. Psalm ho hi thanop um soh kei in. Hijongle ngaisang um tah khat chu Korah chapate ho, ahilouleh Asaph te ho la bol ho hi thanop um tah, amaho background ho ikhol isim a, amaho dinmun ho ivet a, ala bol ho ivet teng le hin thangset set um ahi. Amahon Pathen amu chet dan u, Pathen ahet dan u, Pathen akison dan u, ichan geiya amahon Pathen amu chet uvam ti pa hin mu thei aum e. Thanop um tah khat ahi. Tuni nilhah a pansat in ngai deisah Bible chang hi phatah ivet na le, tuni nilhah program chan in jong ahin, lenkhom in hom tho diu ahin. Sot tah kasei lou ding ahi. Alhang, athulhang lon thakhat sei kating, eihon, eima kikhol a kigel ding joh hin kasei in. Hiche Bible chang hi abul langa chun chingthei uvin, Pathen nasumil tauve. Mihem khat in ihinkho uva Pathen isumil teng uva ahile, Pathen lunghanna hung thei ahi. Hijeh chun Pathen lunghanna ichung uva chu nalou dinga chu, chingthei a lunggelna inei uva Pathen lam ijot diu chu ahi. Jingkah in tamtah isei tauve. Achuti louva ahile, kabol teltel uva nahuhdoh jou umlou hel ding ahi. Eipa uva hi, kabol teltel uva nahuhdoh jou umlou hel ding ahi, tin. Khatvei nilhah chun English Bible ho version chom chom khat na ahile, kichat um tah khat chu KJV, King James Version a ivet na ahile, kabol teltel chu amang soh kei uvin. Ahivanga chea seina chu, nahuh ding koimacha umlou ding ahi, ati. Eipa uva chu nahuhdoh jou umlou ding ahi, ati. Huhdoh jou lou ding hijongle, ahuh dinga kigong, eidinpi, eiumpi, eipanpi chu um tobang khat ahi. KJV a hin koimacha umlou ding ahi, ati. NIV a ivet na ahile, KJV a chu, "There be none to deliver," ati. Eiho dinga hung kila ding, eipanpi, hung kila khat cha umlou ding ti le. NIV a chun, "No one to rescue you," ati. Nahuh ding koimacha umlou ding ahi. Napanpi ding koimacha. Translation pa hi ngai jat hiu ahi. Ahivang English a vet teng atamjo a hi kichat um tah khat chu. Hijeh a kasei banga chu warning na ham, kichatna ding ham, threaten bolna chu hilou ahi. Ahinla Pathen thahatna, Pathen ahatna, aloupina, akidanna pa chu, hichu aphondoh nomna joh ahi nahi. Eihuhdoh jou umlou hel ding ahi, ti ahin. Hiche hin avetsah chu Pathen natohna hi koimacha ating jou umlou ding ahi. Pathen in na ahin toh Pathen akipat ding a le koima ating jou um lou ding. Koiman anan jou lou ding. Koiman ajo jou lou ding ahi. Thahat chungnung ahi, ti ahi nahi. Eihon eihoupau, eihou jing u, acha eisem uva Pathen hi hat chungnung ahin, ama hi ahat pen ahi, thanei pen ahi, hat chungnung ahi, thanei chung ahi, ti pa hi aphotchen, akiphotchenna ahi nahi. Ama lung ito lou uva ahile, thanei chungnung, thahat chungnung, lungsetna, lunghanna natoh chu eiho dinga kichat um tah hiding ahi, ti ahi nahi. Hia chu Pathen sumil hih uvin. Pathen nasumil uva ahile, itobang thahat chungnung, thanei chungnung, lunghanna, lungsetna chu nachung uva lhung intin, chuteng chule napanpi ding, nahuh ding umlou ding ahi. Pathen sumil ding kiti hi thil hithei behseh lou khat ahi. Pathen, mihem hinkhoa Pathen sumil thei mo hinan kidong le, lam chom chom a isei mai thei uve. Pathen athaneina, ahilouva le akidanna, athilsem kidang ho, athilbol kidang ho, van thamjol ivetna, thil kidang ho ivet tengle, Pathen khutsim ivet tengle kidang ahi. Leiset a ivel uva jong ivet tengle hin, thil Pathen thilsem kidang ho, ahilouva le eiho a dinga Pathen aphatna ho, ama eipuina ho, chu hi Pathen kei a gel tengle hin, mihem tahsa hinkhoa Pathen sumil hoi hilou. Aning kah thil ijakai a lunggel inei uva ivet toh sena le hin, Pathen hi sumil hoi hilou ahi. Amavang hiti ho jouse gel phalouva, eihon tahsa lam lunggel jenga bou lunggel inei uva, tahsa mihem ivetna bou hi thil ivet teng uva le hin, Pathen sumil ding kiti imacha ahipoi. Deilam tah khat kit ahi. Chang 5-na ivetna le, hiche Sam 50 chang 5-na chu ivetna le hitin aseiyin, kei dinga kitah mi ho, kideina sem jia, kei toh kitepna bola pang jing mi ho ati. Hitobang mi ho dinga vang Pathen hi sumil hoi hilou ahi. Sam 50 chang 5-na chu ivet le, kei dinga kitah tah pang ho ati. Pathen in kei dinga kitah tah pang ho, kei dinga kitah ho, kilheina sem jia, kei toh kitepna sem jia, kilheina bol jing mi ho ati. Hitobang mi ho dinga chu tahsa hinkhoa Pathen sumil hoi hilou. Amavang eihon Pathen thilsem ho, Pathen phatna ho geldoh louva, ija gel louva, tahsa lungput, lungthim lunggel a kal ison jing uva, leiset tahsa mit a thil ivet uva kal ison jing lai chan uva chu Pathen sumil ding kiti deilam cha ahi. Pathen sumil te ho dinga chu alunghanna aume ti pa geldoh utin. Sam mama number 7 chang 2-na chu ivet tengle, chulai a kaboh teltel ding ahi ti pa hi. Sam number 7 chang 2-na chu, sakeibahkai in mi akaimang banga eikaimang jel a, sakeibahkai in mi khat akaimang tengle koiman, kum toh koiman del ngam louva, akaimang mang chu, ahuhdoh ding beihel a, achuhdoh ding beihel a, alhoh mang jel banga chu, Pathen lunghanna ichung uva ahung lhun a, chulai a asap u, kaboh tel ding ahi ti pa hi, hiche pa hi subulhitna um ngal a chun, tekahna vetsahna ape. Mihem hina chu, eihon mang jel, lhoh mang jel, kile mang jel, kipei mang jel, kiti bang chu hiding ahi. Tahsa mihem a dinga chu, khongai te din, ahilouva aban, pi le pa chu um thei lou. Pathen lunghanna ahung chu dinga chu akichai hi jing ahi. Chea chu asam in, hichu nachunga alhun masang, hichu thu ding hichu alhun masang chu Pathen sumil louvin Pakai lam ve jingin, tin tabang ahi. Hiche Pathen lunghanna peldoh theina dinga chu chingthei uvin ati ahi. Isaiah bung 1 chang 18-na hin, hung uvin kihouto u hite, isim jing jing u, ihet sa sa u ahi. Hung uvin kihouto u hite, nachonsetnau thisan bang jongle bu bang banga bang ding nahiuve. Sandup jeju jongle kelngoi mui jouse tabang hiding ahi, ati. Pathen isumil u, Pathen iheimil nauva kona kinunghei a ama henglam jona themchanna dinga kouna ahi. Leiset mihem hinkhoa hi Pakai henglam ingat louva, ama lam ijot chan louva hi, Itobang setna, itobang themmona hijongle, Pathen a dinga hi ngaidamna la um poi, suhthengna la um poi, amavang eiho in ama lam nga, ama lam inga uva, ama lam ve jinga, ama ikipelut diu bou chu thupi ahi. Pathen eipeh u geltheina, kigeltheina, reasoning power, 11. Kitup pen Pathen eipeh u geltheina, lunggel theina, lungthim gel theina hi mangcha a, Pathen hina ho le aumpina ho, aman eipuihoina ho hethem a, Pathen sumil louva akom nai jing jing a ama ikipuihoisah uva ihi diu pa hi, thil thupi tah ahi, ihi uva hi, jingkah in tamtah kasei tauvin, tamtah line sao sei diu, kong kating chomcha kasei ding ahin. Rom bung 2, chang 17 a pat a 23 le tenga la hin. Rom mite henga Paul lekhathot bung 2, chang 17 a pat a 23 sung vet dan le hin. Chea chu ipi mu ham iti ahile, Pathen hedan dan a um a, ahivanga mitvet dinga bou dan thu juiya, Pathen muchen louva, ama angsunga Pathen umlou, Pathen juilou, amavang vet dinga Pathen he a, Pathen dan jui dan a um a, ama sunggil a umlouva, ama sunggil a Pathen heimil a, amavang vet dinga chu limtho maimai ho ati. Hitobang hinkho ilhah khah na um thei ahi. Matthew bung 7 chang 21 a pat a 23 sung vet tenga le, Pakai Jesu in, Pakai, Pakai ati chan chu Pa kom lhung ding ahipoi ati. Ama Pakai, Pakai tia kou jing seh hilouvin, amavang vana um Pa lunglam bol te ho bou chu ati. Job bung 1 chang 22 a pat a 25 sung vet tenga le, Pathen sumil lou ho hinkho mu thei aum, Jacob kati na, Jacob. Jacob bung 1 chang 22 a pat a 25 sung vet tenga le hin, Pathen sumil louva, Pathen lam ve jinga hinkho mang ho imu diu ahi. Hia chu tahsan chate ho hin ivel u ivet uva, Pathen hina vet uva, Pathen eipeh u tahsa mihem ivet a hi, thil ijat ivet jing uva, tahsa lunggel a hi Pathen pang louva ikalson jing na chan uva, Pathen sumilna pa um jing jing thei ahi. Pathen sumilna hi beilam cha ahi. Pathen sumil te ho dinga hi Pathen lunghanna chu abeisa, gotsa um jing jing ahi. Ahinla, eiho hin Pathen kidanna, Pathen phatna, Pathen thilbol theina ho, eiho dinga ijakai ahina ho geldoh jing jing, ama lam nai jinga kal ison jing chan uva, ama lunghanna geldoh a, ama lunglhaina chenga aphat theina hi ichan diu ahi ti hi tunin hi iseidoh nom ahin. Pathen sumil ho achonsetna Rom bung 1 chang 22 tenga le hin, alung uva Pathen het ding amaho nom lou u ahi ati. Alung uva Pathen het ding amaho nom pouvin, hiche bang tah a chu Pathen in jong amaho chu lungchat veina, lungchat veina ape e ti chu. Lungchat veina ape e. Bung 8 chang 7 na ivet na le, ajeh chu jingkah in isei tauvin, tahsa lam lunggel chu Pathen douna ahin, Pathen dan thu noiya ahipoi ati. Mihem in Pathen panna louva kal ison, Pathen isuhmil teng uva le, aban aban a eiho dinga kipalna um jing jing a, Pathen a kona douna kichang thei ahi. Hijeh a chu tahsa lungngaina, lungngaichana, ahile tahsa lam mitvetna hi thil ivet uva, tahsa lam lunggel a hi iha ti chan uva hi Pathen isuhmil uva, chonsetna pung jinga Pathen lunghanna chang thei ihiuvin ahi, ti hi iseidoh nom uvin. Pathen suhmilna kiti hi non-Christian ho chonchan, non-Christian way of living tina jeng hilouvin, amavang tahsan cha khat, Pathen cha kahi, Pathen chate ho, tahsan chate ho chon ngaidola chona ahivanga Pathen douna a kiche jing jing. Jolanga isei u, Roma Paul in asei banga chu, Pathen chate ho umchan joma, Pathen chate ho umchan limput tho a, ahivang ama sunggil a Pathen umlouva, Pathen douna a hinkho mang tamtah akium thei ahi. Agilou pa thunoi a um jing a, Agilou pa thu a nung jing tamtah kium thei. Hichu, hitobang dinmun a i um teng uva le punishment ti chu Pathen lunghanna, gotna punishment chu aum sa hi chu ipi ham tile hichu asei. Kabol talou va nahu ding umlou ding ahi, nalanga pang ding umlou ding ahi. Pathen lunghanna hung chu teng chu eiho dinga kisem phatna ham, ahilou le kigel tah ham pha chu um man lou hi khom ngai. Pathen lunghanna in eiho chunga jepna ichan u ahi. Hiche a kona hi Asaph in asei thupi pen hi, hiche Pathen lunghanna penna dinga chu, hichu chang lou va hichu penna dinga chu, eiho a um Pathen deisah lou ho dalha in, eima tah kisudih a Pathen lunghanna pen dinga hi Pakai lam jot ding ahi. Amasapen in John, Gospel John bung 3 chang 16. Mi kimkhat in universal verse ahi ati. Neocha cha hi a kipat a nupa te ihin hilou va, lungchimna isei uva, Sunday school dunga isim uva, kala kom sela houbung dunga jong, houbung sung dunga jong, iti thu a pansa sermon ingai jing jing uva, ihajah mama jing u, ihet mama jing u, ahivanga lunggel kihapi lou Bible chang khat chu ahi. Pathen in setna athet ahin, Pathen in chonset athet ahin. Eima a chonsetna aum tah jeh a chu Pathen in, eima mong mong a eisei hijongle, isunga um chonsetna pa jeh a Pathen a teng athet um kei ahi. Ahinla Pathen ima tha lou nom poi, achapa changkhat chu Pakai Jesu Christa jal a chu Pathen in ngaidam theina eichan uva, ama tahsan chan chu Pathen ngaidamna chan a, Pathen cha hina chan bou eipe u ahi. Hiche Bible chang hi mi masa Pathen lhacha hon Bible sim le dan, Bible isim uva meditation bol le dan ho asei nau ahin. Hiche Bible chang example a pi nau khat a chu, ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkho anei theina ding achapa changkhat ape tan ahi. Hiti a chun adou a dou ahi ti chu. Hichu le eima dinga kisanglutna, ajeh chu kiti a le chun amasanga thil umsa ahi. Hichu ipi ham tile chonsetna jeh a ima tha ding tisa ahi. Chujeh a chu Pathen in hibanga thil atepi bei hi ahi. Vannoi ti a le, vannoi chu mihing te iseina, mihing chu eima tah, mihing kihi in. Hia chu, hiche vannoi ati lai chu eima ikikoi a. Hia chu Pathen in atepi bei hibanga hi, eima mihing, eima tah hi kikoi a, eingailut ahin. Keiman ama katahsan, katahsan chan a ama katahsan vanga chu mangthah louva, tonsot hinkho kanei thei ding ahi ti a le chun, hiche Bible chang thugil pa chu jing ahi. Hia mihing koi hile chonsetna, ama hina kihetchetna, ama hina kimuchetna, Pathen mi ngailutna hetchetna, Pathen lamsang jing te ho dinga Pathen lunghanna peldoh thei u ahi. Bible a hin Gospel Luke bung 15 chang 11 na kona isim a le, chapa vahmangpa thulem imu diu ahi. Chapa vahmangpa thulem ivet teng le hin gomdang pen a sei dinga chu, aman chulai a voh an pe a apan a, soh a apan a voh an ape a, aum laitah in, aman ama dinmun ama akihetchen. Masanga itobang mi hi a, ama chu koi hi a, itobang hi a, tua chu ipi bol ham ti pa ama akihetchen. Bible chu dan le ahung khahdoh phat in ati. Ahung khahdoh phat in ama akihetchen ahi. Adinmun akihetchen a. Chuphat na chu ama in asuhkhel abolkhel ho lungthim kisetna anei. Lungthim kisetna bana chu lungheina anei chu. Lungthim kiset kiti chu apa in a aum lai nomtah a um ahi. Soh thalah hon jong aneh jou lou, neh val, an val um ahi. Apa in a aum a chu nomtah a gimna hephalou nomtah a um ahi. Hiti chu an dalha a, apa in a kona ahung vahmang a kona chu, ama hilanga soh lah a jong anem nung pen dinmun a um ahi. Hiche voh an, avoh an pe ho kona a oiva ding ngaito ati da, atina chun, ama dinga kipe an chu oiva jou lou ahi. Ama dinga ahinna gam hung jou lou ahi. Hia chu aman avah gan chu hon neh pou chu neh a oiva ding alunggul ahi, alunggul ahi. Hichun ama in adinmun pa chu kisihna neiyin, akisihna chu lungthim kisih in lang kap chut chut jongle, aumna mun a chun umden hin lang alung chu heida hin lang hile achom lou ding ahi. Ama lungthim kisihna neiyin, lungthim kisihna bana alung aheiyin, aumna mun adalhan, apa lam, in lam ahin jon tan ahile, apa in lam ajon a apan kipah tahsan. Ama alungna chu, ama kigotna chu, kapa koma ngaidam thum in tin. Kineosah tah a ngaidam thum a, ngaidam athum jong chu ipi ham ati le, masanga adinmun pa nunchan ding hilou. Ama vang insunga suhthalah ho banga chu um dinga, thum dinga kigel a hung ahi. Ahinla apa in, aman ngaidam athum masangin, aman apa hinglam anjotna ahung chu apan gal a amu a chun, aman ima asei masanga apan kipah tah a asana, kipah tah a asana pon kisilpeh a, khutjem kibupeh a, keng chu kisihpeh ho chu ipi kibol ahi he. Insunga thaneina, insung mi hina thaneina ho, tia kavetsahna ahi. Hiche banga chu leiset mihingte ho hin ilunggil uva, ilungsung uva, eiho ihinna uva, Pathen deisah lou, setna, Pathen suhmilna, Pathen suhmilna a kona setna aumin, setna a kona Pathen lunghang achang thei uvin. Hijeh a chu idinmun ho kikhol uva, kivet uva, Pathen in ichan a eilungset uva, Pathen in ichan a eingailut uva, kipa igel lou jing jeng a, Pathen lam ingat chan uva hi, chapa vahmang pan ngaidam athum masanga, ama kigelna khel lam peh a apan kidang tah a sang tah a sang. Hiche banga Pathen lam, Pathen hing lam nga a, ama lam ve jing a, ama sangte ho dinga chu gotsa um jing, achate alunglhai a mite phattheiboh dinga kigo jing Pathen ahi. Amavang Pathen lam sang nom louva, Pathen ihetna, Pathen imuchetna, Pathen ivetna hahsam pen a ahi. Hitichun chonsetna ipeuva, Pathen lunghanna kichang thei ahi. Hichun tuni kum thah lemna nikho iman uva, kum lhung keiya kum thah dinga hamna vang thum puma, Pathen phattheibohna thum jing puma, kinepna lentah nei jing puma, thumna tao puma, pan ilah uva, kum thah kal isun jing uva ahi. Kum 2023 nikho masapen ihung lhun uva, kum 2023 lam ijot uva kal isun jing nikho hin, houbung mite hon Pathen panglouva thil ivetna um thei ahi. Vaihom hon Pathen panglouva ivaihomna um mai thei ahi. Natong hon Pathen panglouva ngaitohnau um mai, Pathen ipansah lou thil tamtah um thei ahi. Deisah lou thil tamtah hung um ji ho hi, Pathen pansah louva, eiho hetna, eiho bol theina, tahsa lunggel mitvetna, kal isun uva ipan thei ho le, Pathen pang thei ji lou ahi. Chuteng chule, Pathen lunghanna jing seh, eiho le kah a jong, deisah lou thil tamtah um thei ji ahi. Hijeh a chu Pathen phattheibohna chan in kati. Kalah uva Pathen vaihom jing hinlang, Pathen in ma eipui jing hinlang, Pathen phattheibohna dong jing hing kati, iti uva ahile, eiho hina ho peila a, Pathen lam nga jing a, Pathen sang, ama sumil lou vela, ama kilamkaisah jing a, kal isun jing uva le, Pathen lunghanna peldoh a, Pathen phattheibohna dong jing ihiuve, ti pasal dong jing tin, Pathen phattheiboh peh tahen. Pastor pu a konin Pathen thu hing ngaitah ingai tauvin, lunglut tah a ngai jouse dinga phatchompi-na hithei ding katahsan in. Pastor pu jong anatohna Pathen in amapui jing a insung mi jong phattheiboh in taona ahi. Tuni lha in phat chailam ihung toh panin sopi mi nga konin hop som ahungin, mi li a konin maicham ahungin. Pi Hekhol Haokip, kum thah mu thei jeh a kipa maicham, Pi Boisi insung miten damsel a kum thah kamu thei jeh uva kipa maicham. Pi Veikhoning Lotjim and family, New Year mu thei jeh a kipa maicham. Pi Dimlhing Haokip, kum thah a Pathen vangboh channa ding le chate dinga taona ngaichat. Pi Boisi Misao, apau adamtheng theina dinga taona ngaichat. Hiche hi hop som mi nga, maicham mi li a konin hungin, jou teng le tuhin Pathen vahchoi la isah khom diu ahin, kichai teng le church pastor pu khat kum thahna Pathen thangvahna taona le Paikhom kihahdohna, thensona inei kop dingin kahin temin. Ajeh le inei sahkhom diuvin, houbung la number 22, Pathen nangma houbung mite ti chu ka lamkai hon kibol u tin. Program committee chairman pu phatchomcha na piu te. Itoh bol u program a um ho, achaina pen houkhom chan pen pui lhung a Pa Pathen thangvah in umhen. Pathen apha in, ingaichat jouse u ipeuvin, hitin kipah tah in nom tah in, Pathen ihoukhom thei uvin, avahchoi la isakhom thei uvin, ijo chan in kitilkhou thei uvin, kipah um lheh jengin. Tuni la hi houkhom achaina hijeh a chu committee side a kona chu chomkhat beh ding ngai ahin, ka o jong heo thim in chule kei kaha ding thim in, kakiphalam in loite ding dinga kasol le, kei chu ahung chu kit jin, kahung ding kit kit ahin. Kei jong kakiphalam tho ve. Ipi jongle, lansena dol in. Tuni la hi, ajou teng jongle, ikipana ho jal a kipa thilpeh bolna chomcha committee hon lenkhom a kabol diu ahin, hinla tuhin, alangpia kipa thuseina neokhat akibol nom in. Amasapen in, tuchung kum thah ilen nauva, 31st night ahin, midnight chan a eina lamkai u ahin, chule sermon thum eiseipeh u. I church pastor pau, tu sunga dinga speaker pa chu ahin, nasatah in kipa thu kiphongin, inneipi insung mi ho jouse chunga kipa thu kiphongin, hiche toh kilhon chun houbung mite hon kakipah uve ti vetsahna in thilpeh neocha akibol nom in, hiche chu, committee chairman hin keima ding ti jeng in kate lungset tah in pastor pu hin dingdoh ahi. Kipa lheh jengin, achom thei pen in lhai thot a kipa thu themcha kahin sei nom e. Tuchung program imu uva pat a ikigon nau hi akihe in kipa um behseh jengin. Group thum a ikihou u hi isan geiya pha hitam. Houbung mipi ho jouse la jil khom u te ti leu hen group khat jat jong hung kisuhto lou mai thei uve. Tuin mun thum a ibol u le, alen aneo ijao khom thei soh kei uvin. Apha mama jengin. Chule Old Testament a jong vaihom ding dan ana kisei um in. Chutoh kilhon chun keihon jong tunia iman u hi. Aveng veng a kihou uva, house leader ikoi uva ahile, leader hon thu anei u le, a group a ho chun abol ding dol ho respond ahin bol uva. Hitia chu ichan u, ichal chal jeng uvin. Carol ni hihen lang chule, kisuhhal ni hi jeng jongle, keima gel dan in vang, lolhing tah in kipah tah in hung chal uve ti hi akihe in, hijeh chun, hiche a house leader ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, house leader ho, a inneipi, inneipu ho chunga kipa thu kahin phong e. Chule insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Chule program a min chom ho hi, Bible verse kipe ho bang, lungchin a in sei ho hi bailou ahi. Chapang ding a chun abai deh pon hinla, adeh deh a minu te ho bang, pon tho tah a, avel vel a hung dingdoh ho jong kimu in, apang ho jouse chunga kipa thu kiphong e. Chukit le, tuchung hin i program u hi alolhinna ding ahin, committee hon ipui u ahipoi in, program copy imu uva, mipi ho hin program copy a timing kipe ho dungjuiya ikipuisah u ahi. Hijeh chun mipi hi kiphona mong mong um khapon, bol lou ding kiti mong mong kisei khapon. Vetsahna chu start well, abana chu go smooth and finish well kiti ho dan a chu, tuchung a hi masang lai a chu inchung a horn kitahdoh a, mic kimanna khu kikouna, kiphona hi jing jeng ahin, tuchung in vang chu atobang khat chu bol pouve. Kipa um lheh jengin, machalna lentah inei uve. Hiche hi jong, nangho jouse, mipi jouse chunga kipa thu kahin phongin, chule phat man ithem pouve, iti kiti ding ham, ithem uve. Timing kipe ho hi bailou ahin, hindal kiti ho hi midnight, midnight kiti chu 12 past se, jingkah, 20 minutes vel, 30 minutes vel chun akimu imut thei poi. Chomkhat ayong, lukha ding jong kimin tin, hung lukha jong kimin tin, thil hetut jong min tin, hitia chu geitah a imu jong um diu ahi, ahin jingkah phat in dan ho, kihou bang. Ahilouleh nilhah jong tun lhah jong chu, an neh chu kigei diu ahi. Ahinla mipi hon, kaikhom in dan uvin, boina akilang thei a, boina imacha umlou hi, ikimang thei in ahile, mipi ho chunga hi, committee side a kona kipa thu, kipa thu, kipa thu, kipa thu sei ding hi ahi jing jeng in, hijeh chun, iti jong kisei chom hi ham, nangho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Chukit le, committee ho, jite ho, chule insung mite ho chunga kipa thu kaphong e. Ihet u chu ahin, thil khat akibol teng le, pan tahtah pang mi jat ham jilou le, chilha jilou tabang ahi. Hijeh chun, committee ho, jite le insung mite ho, house leader ho, chule steward ho, insung mite ho jong. Steward ho bang hi, pao ngailou tamtah jah jiu ahin. Lunggel thei tahtah kona jong, tohna tamtah jah jiu ahin, hijongle, pantho tah a, von khat hiche akiah uva kona khu, hiche khu akipuisah jeng uva, hiche kiah chu ipi bol dem ti chu abol jeng u ahi. Hijeh chun pachat um lheh jeng uvin kipa thu kiphong ahi. Chule tuni hi achaini toh kilhonin, an me hon ho jouse geldoh uvin, cha-om ho jouse geldoh uvin, ahom ho jouse geldoh uvin. Chule abul til a pat a, hall decoration ho, social work bol a pat a, social work bol nia pang ho jouse, aban ban a hung pang ho jouse, tuni program kipat a, lolhing tah a iman thei na diuva, hung pang ho, hung kisalal ho, lunggel, chule tha le jung, hiho jouse chunga kipa thu phong uvin, chule adeh deh in program khat kigon teng le sum le pai lut ji hi. Hiche sum le pai ho hi, mo umdoh thei lou ahin. Apha kidei le sum lut jing ti chu ahin. Hijeh chun, lungset tah in kioimona ding khatcha nei pou hitin. Ei pon tho ta, aphat dungjuiya Pathen vangbohna ichan jal uva, thanom tah a hin toh ho jal a chu, hitobang hi imandoh thei u ahi ti chun, kipa thu sei uvin Pathen thangvah u hite. Chule, hitobang a donor ho, sum le pai hin toh a, abol thei thei bol, minu mipa te hon jong le, thil hen lang, gift hen lang, ipi jong le, committee hon, kathasol, kakidona diu le, kakitilkhouna diu tamtah ibolpeh diu, chu jouse jong hi amin kipah jou pon tin, chu jouse jal a kipa thu kahin phong in. Chule Engineer Thangcha, ama jong hin, a drone hi free tah in phat tah in amang in, ikimanchah na ho jouse vana kon hin, chunga kon hin, ana lele in, hiche jong hi YouTube la jong namu diu ahi, Langol te kimanchah na ho chu, ama in record khat akoi doh ahin, hijeh chun ama jong kipa thu kahin phong in, chule nikhat ni, games, kisuhhalna ibol ni uva chun, Samuel in jong, asuh ahin podoh in, suh chu mo umlou ahitan, ana ngam thim khat tadem. Demonstrate bolna dan a ken kakhol le, thih khang, atong kha in cha kile lha chu, suh chu bol dan ahitai. Hiche jong chu, kipah lam tah ahin, hinla ahin podoh chu kipa um in, air gun thum jong ahung in, ahin pu uvin, chu jong chu kipa thu kiphong in, chule Pu Thangneo in jong, pengpul ni tah ahin buipi in, hiche nikho chun akimut ding thei in. Hiche ho jouse chu ahin, Pu Thonglen la hin pu ho jong hin tin, ipi jong le akimanchah ho jouse lolhinna ding, ibol thei chan ibol soh kei u jeh chun. Ithil phabol jouse Pathen in report akoi in, chule, ithil phabol ho hi Pathen in apha abol jing thei ding, thil phabol jing thei ding a jong vangbohna eipeh diu ahi ti kimen u tin. Hichan chun, achom thei pen a kipa thu kasei ahin, seikhel chu um ding ahin, avah tamtah um ding ahin, kingaithem u tin, avel vel in kakipah e. Amen. Song khat nahung lut be kit in na lamkai ho. Isi tan la hin lamkai kit un lang. Achaina tao pastor pa avel in kahin tem kit in ahi. Mipi ibon in ding ute. Lungset in phattheina pen. Vannoi leiset lolso hen. Mi sutheng thei nahi nangma. Na gam loupi chu hin la in. Vannoi leiset gam kimvel a. Chonsetna songmang soh in. Vo Pathen ka taona sangin. Van lhagao theng hin sol in. Na gam na chaosah na diuvin. Houbung mite tha hin pe. Pathen phattheina nei peuvin. Niseh in nei kithopi uvin. Chuteng vannoi leiset mite na loupi he tauvinte. Nitin le phat tina ka ngaichat ho eihetpi uva, eipuihui jing uva, eiumpi jing uva, ka Pau hing jing Pathen, ka kipah uve. Ka diuva na phatna ho jal in namin ka thangvah uvin ahi. Kum 2022, ka Pakai pen, ka Pakai u Jesu Christa pen kipapina lopna Christmas manna dinga, chule kum 2023 lim, kum thah limna dinga program kana gon te ho. Nangin phatthei neiboh peh uva, houbung sunga jong thunoh bou tam bou, imacha umlou le damtah a kimang jing thei a kahung um uva. Program gon te ho jouseu, achaichan nangman manin kahung tah jeh in namin ka thangvah uvin ahi. Achaina penpen tuni nalai kikhopkhom nauva jong, Pa, kitup keicha nangma kikhopkhom nau service a chalha thei a eikoi jeh uvin namin ka thangvah uvin ahi. Hopsa maicham hung kiloi doh te ho, nangman ginlomtui tah a nasan a ahin toh te ho, Pa, tahsa mihem hi ngaichatna dim jeng kahiuvin. Angaichat te ho nahetpi a, phatthei naboh a, Pa, a insung u, a mimal hinkho nangman phatthei boh a, pui jing dingin nakoma ka taovin ahi. Sum le pai kitoh ho jong nagam a dinga manchah phan pang hen tin nangma khut a kahin lhan uvin ahi. Nangma kahoukhom ho phat chochai a, ding kahi tauvin, phat chomcha kahung thadoh ule. Abana hi nangma vahchoi la ho sah a, lenkhom mang kit ding chu nangma manin kahin lhan uvin lang. Tungchung program kagon te ho, nangman neisuhbulhit peh uva, kipah thanom tah a eisuhnoh phat ding umlou hel a, damtah a Christmas New Year program kaman thei bang uva hi, nachate ho, houbung mite ho kabonchauva nangma manin neipui jing jing, pumlhum keiya dam le bitna nangman neipuihui jing jing uva. Tukum kum 2023 kum lhun lam teng, damtah houbung mi min ha kimsel a, Christmas kipah thanom a kaman khom kit uva, kum thah 2024 damtah a kidemna lentah nei puma lim kit thei dingin, ma neipui uvin tia nakoma ka tao u ahi. Tuni a nangma kahoukhom nau phat ho chai ding tum tah le nakoma kipa thu kasei uva. Mabana jong kadeisah te ho nakoma hin thum a, Pakai Jesu Christa min a nakoma ka tao u ahi. Amen.